noche te voy a decir, está rico, aunque yo sé que muchas te lo han dicho. Bebé, está convertida en un capricho que me va a matar sin necesidad. Anda, echa pa' acá, anda, echa pa' acá. Estás rica, aunque yo sé que muchos te lo han dicho. Bebé, te has convertido en un capricho que me va a matar sin necesidad. Anda, echa pa' acá, echa pa' acá. Pito la culate y huele la tapa de los sesos. Y la DJ que siga poniendo perreo en exceso. Que yo ando loquito por pegarte a la pared. Pa' verificar si eso se siente como se ve tú. La que quiero pa' bailar esta noche eres tú. Pa' disfrutando mami un perreíto media luz. Cuando así lo bailas me mata con tu actitud. Moviendo la cintura como Bebé, la está rico, aunque yo sé que muchas te lo han dicho. Bebé, está convertida en un capricho que me va a matar sin necesidad. Anda, echa pa' acá, anda, echa pa' acá. Estás rica. Mukha mo ba? Smile. Smile. Thank you. May tubig siya. I'm using my left hand. Diba? Kasi naman pumunta tayo doon sa mahal-mahal eh. Ito may subit lang. Oh my God, only 2 person. Only 2 person. Ang daming pagkain. Dalawang tao lang, no? Oh, parang magluluto ka na. Okay. Ano? Okay. Pag naluto na siya, kunin nyo tayo may Okay. Kasi pag nilag ko din ng isa ba lahat, tapos magiging balto yung pansin. Okay. Lahat yan pwede ilagay pag Okay po. ganun ayaw na magluto. I am the your chef for today. Dalawa muna. Yes, okay. Ito hindi ko alam kung anong pero ilalagay ko din. Okay. Just make it, Ano to? make it good. Oh my God. Ayusin mong hindi hilaw. Parang matatapos ka ng malaki. Oh my God, this is not so good. I love it.